Muteteri wa kioto kia mwingi na mutongeria wa antu ba mawathe Mike Makarina noritie atongeria ba Meru kugia na ngwataniro na urumwe bagicwa kwagirithia na gucokaniria thoko ya miraa. Akiaria augite ti untu bubwega atongeria bamwe gwita gucemania na kinya kwaraniria na ngavana wa Mombasa bagitiga bangi nyuma, akiuga iu ti mbica injega. Makarina augite atongeria bonthe ba Meru babatere gwika mpathu ciao rutere na kwija amwe kenda kuguna urimi bwa mubiashara wa miraa. Augite atongeria ba Meru bakeja kureka miraa ikaingwa Mombasa, kaunti ingi kinya cio ikambiriria kumiinga, na bubu ni kuinyiria murimi wa kimera ki. Muthuri Muriuki ni akurikithia. Makarina, uria muteteri wa kioto, na ntuku inyingi nari nonekene mono agitetera mantu jegie miraa. Na gintu kiu kio nkwenda antu bamee muraa ti umwe amuguka. Na mbire Kawira ti boya kuua bara barari na ara ni antu ba utheri na kuruma inya Cecily Mbarire. Cecily Mbarire no utetheria uracoketine kira wari. Kira kithiritie Meru ikuthuura antu bakwenda kwonwa nontu bwa kuura. Bukarea kumea kimera ki. Na mbaragia rimwe antu bakauga ankuthuura antu, lakini kimera kia miraa ti uwe na ti uuni. Ni antu baria bauturingira thimu na baticokete cukuru. Wira na kwona ngavana o Mombasa arikulukia sheria cia kwinga miraa nontu e kimwe na MCA. Kinya babu MCA na uwe Kawira. Rii ni iita ria kimera kikwenda kuthukia antu 600,000. Baria bakwenda kurira, bakurira ni iguru rienu. Augite kagita gaka, kiria gikwendekana ni atongeria bonthe ndene ya kaunti ya Meru kwithwa bakigwatanira na gutiga siasa ciao cia mpathu na kwariria mantu jegie kimera kia miraa bari amwe. Oigwa Kawira noe, au ngavana musima, ngavana wina akiri, ukarwama TV noe totwira baria baretere ni anjinga, kaba inya ureretire. Kigua no aringa thimu. Ina wakili. Ina sheria ikumania wakili kiri assembly ikulukirie ndeto cio. Ndenda kwira Kawira sheria yakulukua ni assembly. Iu nio yendelea ni umwe na Meru. Gwatanira na MCA baku, gwatanira na MP, gwatanira ibwinthe tubone State House. Ndwa cia MP, ndwa cia senator, ndwa cia bagathuri, ndwa cia bagawira, ndwa cia ma MCA, uti Mumeru uandaa muraa kwenda ucigua ringi. Turenda ndwa cienu tucigwe bwi wita kwa State House, bwaikia mathina ya Meru, bwauma no bwiyeturwe. Na andu gutethia utethia kabisa, na mbere ya Meru kethira bwina utombo, bukurutithia utombo bwayo bwakathikirira andu icio cia nonsense. Makarina akiuga kiria kina bata kagita gaka ni gutigira atongeria baba bokinyira mutongeria wa mugongo nikenda bakwithwa akithira thina iji. Twethinga na kugwata muchara, Kawira na kugwata muchara, MCA bakugwata muchara, Kathuri na kugwata muchara. Muntu uti kugwata muchara i murimi o miraa. Muntu uti kugwata muchara i Makarina na Makarina ungi. Itu tubwira bukagwatanira bwaria sauti ii. Antu ba Mombasa ti ubelenka. Na Kathuri wi senate, wi senate no wi deputy speaker. Kawira i governor, Twethingi deputy governor, kwina MCA, kwina Ayubu. Bukagwatana bwinthe bweta kwa president. Bwamwira kimera kienu ikikwaga mauri, nontu bwa ikikwaga mauri, na ibathurire president. Bacoka bathura deputy president. Kaba bathura baria State House. Bwethakia wita kwelenkana. Nani ndi Makarina, party ekwa ikwira Raila. Rite ithare kwe, hapana. Ni ithare kurwira Mumiru. Na Mumiru akirwira reke ikwelenka nene. Kinya woni njuu. Ndirire njuu, inkoma na ndamwira muntu uu aukumirie ngavana nio inkoma ingi. Utibui bumba kwinga kimera yetu, buyo butonie maiyo. Kuringana na Makarina, ariuga atongeria gwita kwerenjana untu bubu butithira thina e miraa. Mombasa thaa ii president akaringa thimu, akauga miraa igaukuma bei ina, reka na aka assembly. Thaa ii Raila akaringira ngavana o amwira na guthukia, reka na aka assembly, kaya ndindiucwa. Na ibu untu nkwira afuasi bonthe ba ODM. Waita muntu usapoti Raila, akirega muntu o akaura miraa. Miraa buria ikwenda kubwithua Mombasa, uu ndi muntu uria na intelligent. Bukarara kiendu bukea kumenya antu ba miraa. Ngavana arenda kwithira ena timu inkai ya makateli. Miraa yukuma, imwe itikurijua, ingi ni kurijua, kenda baba bakarijua goro baya hasara, bebele ngavana bendagia miraa na antu bakai ba Meru baria bobwendia. Nkabwira ibao, na very soon nkabwira marietwa, na miraa ikimera kietikiritwe ndene ya Kenya, na kethira butikumba ukirwira, mtoke kwa viti, nyi nyote. Batu tukuma guo, tewe tugelenka. Indi abatu ma kaunti ingi nkuruki, cithia citonyera thina iji ya miraa. Nawe Kawira uma obici. Anjiriria kuthetera Amiru ibo bakuthurire ngavana. Reka kuuga uraringa thimu, uti no thimu iringawa, na uti no wakili agusika. Ki kaunti ya Mombasa ikulukirie sheria cio, Utibio wakili baku batethia, imbia cia kaunti bagaria utheri. Kamata antu, bambugire betegwa president, baria president, ngavana o Mombasa etwe, mbugire antu betegwa Raila, bamwire utikura Raila akona ringi Meru. Bonthe ona Raila na president ni antu botheri. Tikio botethia Meru. Muthuri Muriuki, Weru Weekend.